Salut les gars, vous avez vu, c'était un grand moment. Enfin, elle a démarré. Ça fait 2 ans que j'attends ça. Vous vous rappelez de la toute première vidéo à laquelle j'avais fait la présentation de la RX8 Swap de JZ? À ce moment-là, elle était encore toute d'origine. Mais ouais, voilà. Donc ça a mis 2 ans. Premier coup de démarreur. Elle a démarré. Alors, je tiens à préciser que là, c'est normal sur la toute première vidéo qui apparaît qu'elle tourne un petit peu comme une patate. Enfin, je veux dire, la vidéo que vous avez vue, c'était le tout premier démarrage, donc c'est-à-dire qu'il n'y a rien de réglé. Hein. L'AFR est complètement à l'ouest, les injecteurs sont pas calibrés, bref. Et il faut pas oublier que on tourne également sans capteur Abracam. Donc on va tout voir en détail. Je vais vous montrer sur la marque Sécu comment j'ai fait. Et franchement, c'est incroyable, incroyable. Après 2 ans d'attente, c'est voilà. Franchement, premier coup démarreur, voir le moteur tourner. Bon, il y a des imprévus, il y a quelques petites fuites d'huile. Et ça, je m'en parlais aussi des durites AliExpress à éviter. J'ai mis des durites AN10 qui va de la plaque sandwich vers le radiateur d'huile. Et maintenant, je sais que c'est tout simplement, c'est pas de la bonne qualité. Donc, je ne referai plus. Voilà. Allez les gars, à tout de suite. Allez, premier démarrage. Donc nous y voilà les gars. Alors sur la Max EQ, donc pour pouvoir tourner en étincelle perdue, ici je suis sous
allumage. Donc allumage, enfin dans les paramètres, ignition setting. Encore une fois, désolé, mon anglais il est vraiment pourri. En fait, c'était ici le type d'allumage. Et ça, le coil on plug, en fait, c'est bobine indépendante. D'accord. Et moi, je pensais au départ, sachant que j'ai des bobines Audir 8, en fait, qu'il fallait que je choisis bobine indépendante. Sauf que le fait que j'avais choisi ça, et ici, dans le donc input, donc entrée, trigger home, voilà, bon, ça c'est les paramètres que j'ai actuellement. En fait, ici, home sensor type, moi j'avais mis comme quoi j'utilise pas. Et le fait que j'utilise pas des capteurs Abracam, et le fait que j'avais choisi dans l'ordre d'allumage bombine indépendante, en fait automatiquement vous allez avoir un code défaut, le code 21. Et là j'avais recherché chez MacSecu en fait sur leur disque de code défaut, c'est quoi le code 21. En fait le code 21, le fait que j'ai pas de capteur Abracam, il y a le code qui vient automatiquement, et là le CU il n'envoie ni d'injection ni d'allumage, j'avais rien du tout. Et là ben, j'ai commencé à la limite péter un cap, parce que je me suis dit bon, j'espère que j'ai pas acheté un MacSecu avec les sons de GT, etc. Bref, parce que là j'ai lâché quand même un billet de 2300 € pour qu'au final je puisse pas faire tourner mon moteur sans capteur Abracam, parce que je voulais pas en fait mettre un capteur Abracam, parce qu'il y a des modifs à faire. Après il y a plusieurs possibilités, mais voilà, je voulais éviter. Et en fait ce qu'il faut faire, c'est partir en étincelle, enfin en allumage étincelle perdue. Donc le Wasted Spark. Voilà, donc en fait il faut choisir ça, Wasted Spark. Et là par exemple, attendez, je vais vous montrer. Donc ça on va fermer. Donc au niveau de l'allumage, il faut choisir ça. Et au niveau de la configuration du trigger, là moi le problème, je sais plus si c'était en filing ou raising, c'était un des deux, mais j'avais pas le bon choix. Et je pense que j'étais en filing, et là en fait mon moteur il démarrait pas. Et là il faut mettre 154 degrés par rapport à la roue crontée, par rapport au PMR, par rapport au PMH. Parce qu'en fait, bon, alors ne me demandez pas comment ce machin là se calcule, parce que j'ai aucune idée. Ça c'est un gars super sympa sur un groupe Facebook qui m'avait marqué il y a maintenant quelques temps, et j'avais trouvé également ce chiffre là chez Altec, parce qu'il y avait un gars en fait avec un Altec qui était dans le même cas que moi, donc c'est-à-dire juste la roue crontée, 36.2 du VVTI, et il voulait tourner pareil sans capteur Abracam. Alors il y a un calcul à faire, je sais pas vous dire, moi je suis novice là-dedans. Il me semble que ceux qui ont un capteur Abracam, ils sont à peu près à 50 degrés, voire à 60 dans ces eaux-là. Alors ne me demandez pas le calcul, ça faites vos propres recherches, je ne saurais pas vous dire. Moi tout ce que je peux vous dire pour le 2JZ avec la roue crontée, c'est qu'il faut mettre ce chiffre là, il faut mettre 154.0, parce que le calcul il est fait de telle manière qu'il faut mettre ce chiffre là. Alors encore une fois, j'insiste, ne me demandez pas comment il faut calculer, parce que j'ai aucune idée. Il me semble que dans les attendez, donc diagnostic, c'est parce qu'encore une fois ici je suis sur le PC de la maison. J'avais regardé dans j'avais fait un log en fait quand je mettais un coup de démarreur, et là en fait c'était dans le log, et en fait je voyais mes 36 dents et je voyais la dent manquante, et je pense, je ne suis pas sûr sans vouloir trop m'avancer, je pense que c'est là qu'il faut calculer le degré. Mais bon, dans tous les cas, je vous dis, si vous avez un GE comme le mien, tout ce que vous avez à faire, vous mettez ça, vous mettez le 154. Là j'avais mis en... Tiens, bonne question. Juste une petite minute, je vais regarder sur mon téléphone pour être sûr. Parce que j'avais fait quelques screens. Et ouais, j'étais en After TDC cylindre 1. Ouais, c'est ça. Ouais, c'est bien ça. C'est bien ça. Et ben là, en fait, elle a démarré au quart de tour. Tout simplement.
Tout simplement. Donc elle a démarré. Je vais vous rebalancer une deuxième vidéo. Alors, donc bien évidemment ici vous mettez 36, 2, voilà. Home signal, no. De toute façon, vous faites comme moi, quoi. Et qu'est-ce que je voulais dire avec comment caler. C'était dans... Pour la lampe stromboscopique. En fait, c'est ici. Moi, j'avais mis 15 degrés et ça a bougé à la lampe strombo. Donc là, je pouvais voir entre ma poulie et le moteur comment le calage était. Voilà, j'avais essayé 5, 10, 15. Et moi, où est-ce que ça tombe en face? Ben, en fait, c'est pile poil à 15 à lampe stromboscopique. Donc voilà, si jamais ça peut aider des personnes. Après, là, ce qu'on voit ici maintenant, c'est tout simplement comment le démarrer. En gros, comment démarrer. Et en gros, c'est en étincelle perdue, quoi. Mais après, il y a pas mal de réglages parce que là, niveau richer, je suis pas bon. Avec des injecteurs 1500 cc. Bon, à l'essence, malgré que j'ai appauvri ici dans la table, j'ai appauvri un minimum, mais je comprends pas, je suis à 12, entre 12,5 et 13 d'AFR au ralenti. Alors, si jamais il y en a un qui connaît bien le Max EQ, j'aimerais bien savoir où on va pour régler les millisecondes des injecteurs. Parce que là, je vois qu'on peut choisir. Attendez, c'était dans... ouais. Ici, on peut choisir les injecteurs. Je veux bien. Mais comment on fait pour régler les millisecondes des injecteurs? Et ça, bah, à vrai dire, je ne sais pas. Donc, si jamais quelqu'un connaît, ça, ce serait bien. Bon, ben voilà, les gars, vous avez vu, la plus grosse étape est arrivée. Elle tourne, je suis super content. Il reste encore des choses à peaufiner, à faire. Enfin, voilà. Donc, j'espère que ça vous fait plaisir. Pour ceux qui suivent le projet. Bon, je sais que vous n'êtes pas beaucoup d'abonnés, mais je sais qu'il y a... J'ai une toute petite communauté et ils aimeraient bien savoir la suite, ce qui s'est passé, etc. Donc toi, moi, ça me fait plaisir. Maintenant, c'est une voiture qui est en développement. Donc forcément, il y aura plein de choses à faire. Je pense qu'au final, ça ne s'arrête jamais. Je me rassure moi-même. Mais maintenant, il n'y a plus qu'à. Les réglages, etc. Dès que j'ai tout fignolé, qu'il n'y a plus de fuite, qu'il n'y a plus rien, là, ce sera passage au banc. Bon, sur ce, les gars, je vous dis à bientôt. Prenez soin de vous.